kembali lagi ke channel Cikgu Chef Tutorial. Jangan lupa like, comment, share And subscribe channel ini. Let's go to the tutorial. Dan jangan lupa tekan button notification. Bye. Pertemuan pada kali ini adalah membincangkan bab 2 yaitu pasaran barang dan harga di bawah tajuk 2.1 permintaan. Dalam perbincangan ini terdapat 8 bahagian yang dibincangkan, yaitu yang pertama adalah konsep permintaan, yang kedua hukum permintaan, yang ketiga keluk permintaan, yang keempat sebab keluk permintaan bercerun negatif, yang kelima jadwal permintaan, yang keenam plotkan keluk permintaan, kita akan lukis keluk permintaan, yang ketujuh persamaan permintaan, dan yang terakhir atau ke-8 adalah melengkapkan jadwal. Sekarang kita akan bincangkan bahagian yang pertama, satu bahagian yang sangat penting, yaitu konsep permintaan atau definisi permintaan. Ini adalah satu bahagian yang kita perlu fahami dengan teliti. Kita perlu fahami betul-betul. Konsep permintaan merupakan atau permintaan merupakan keinginan seseorang pengguna terhadap sesuatu barang yang disertai dengan kemampuan dan kesanggupan untuk mendapatkan sejumlah barangan pada suatu tingkat harga tertentu dan dalam satu tempo masa tertentu. Lihat tulisan berwarna kuning, keinginan, kemampuan, dan kesanggupan. 3 perkara ini adalah perkara yang mesti ada dalam permintaan. Karena perkara pertama yang perlu ada adalah keinginan. Seseorang pengguna atau individu perlu ada keinginan terhadap sesuatu barang, dan keinginan itu haruslah disertai dengan kemampuan. Ada keinginan, tiada kemampuan, bermakna tidak boleh jadi. Dan ia juga disertai dengan kesanggupan. Ada keinginan, ada kemampuan, tetapi sanggupkah tidak mendapatkan barangan tersebut pada tingkat harga tertentu? Jadi kalau kita lihat konsep permintaan, mesti ada keinginan, kemampuan, dan kesanggupan. Kalau kita lihat, permintaan terbahagi kepada 2, yaitu permintaan individu dan permintaan pasaran. Kita tidak akan bincangkan dengan sangat terperinci apa perbezaan antara permintaan individu dan permintaan pasaran. Kita hanya melihat apa itu permintaan individu dan permintaan pasaran. Permintaan individu adalah merujuk kepada permintaan seseorang individu sahaja. Manakala permintaan pasaran, dia merupakan jumlah permintaan semua individu dalam pasaran. Itu beza dia. Sekarang kita akan bincang bahagian kedua, yaitu hukum permintaan. Hukum permintaan mengatakan, apabila harga sesuatu barang meningkat, maka kuantiti diminta akan berkurangan. Manakala apabila harga sesuatu barang menurun, maka kuantiti diminta akan bertambah dengan andaian ceteris paribus. Kita lihat semula, fokus kepada yang berwarna kuning, tulisan berwarna kuning. Apabila harga sesuatu barang meningkat, fokus kepada meningkat, maka kuantiti diminta akan berkurangan, dia berlawan. Manakala apabila harga sesuatu barang menurun, maka kuantiti diminta akan bertambah dengan andaian ceteris paribus. Apa itu andaian ceteris paribus? Maksud andaian ceteris paribus adalah dengan andaian faktor-faktor lain tidak berubah. Bermakna hanya harga itu saja berubah, tetapi faktor-faktor lain tidak berubah. Jadi kalau kita lihat, hukum permintaan ini menunjukkan terdapat hubungan songsang atau negatif antara harga dan kuantiti diminta. Boleh rujuk semula hukum permintaan. Sangat jelas di sana terdapat hubungan songsang antara harga dan kuantiti. Hubungan negatif. Ini sangat penting. Hubungan negatif. Bahagian ketiga yang kita bincangkan adalah keluk permintaan. Kita boleh lihat keluk di sebelah kiri. Boleh lihat di sana. Keluk permintaan DD yang berwarna biru muda itu adalah keluk permintaan DD. Apa itu keluk permintaan? Keluk permintaan merupakan satu keluk yang menunjukkan hubungan antara harga barang dengan kuantiti sesuatu barang yang diminta. Menunjukkan hubungan
antara harga barang dengan kuantiti sesuatu barang yang diminta. Dan kalau kita lihat, bentuk keluk permintaan adalah mencerun ke bawah dari kiri ke kanan. Lihat semula di sana, mencerun ke bawah dari kiri ke kanan. Jangan terbalik ya. Dia haruslah mencerun ke bawah dari kiri ke kanan. Oke, jadi sekarang kita akan bincangkan pula pada bahagian keempat, sebab-sebab keluk permintaan bercerun negatif atau sebab-sebab keluk permintaan mencerun ke bawah. Oke, lihat semula keluk permintaan. Ada keluk di sana di sebelah kiri. Oke, ya, keluk permintaan yang bercerun negatif. Terdapat dua sebab kenapakah keluk permintaan bercerun negatif atau bercerun ke bawah dari kiri ke kanan. Yang pertama adalah kesan penggantian. Apa itu kesan penggantian? Kesan penggantian merujuk kepada faktor barang pengganti. Oke, merujuk kepada faktor barang pengganti, yaitu apabila harga sesuatu barang meningkat, maka pengguna akan membeli barang pengganti yang secara relatif lebih murah. Maksudnya di sini, suatu barang apabila harga sesuatu barang meningkat, maka pengguna akan menggantikan barang tersebut dengan barang lain yang mempunyai fungsi yang sama. Oke, yang kedua adalah kesan pendapatan. Kesan pendapatan merujuk kepada faktor kuasa beli, yaitu apabila harga sesuatu barang meningkat, maka kuasa beli pengguna akan menurun. Oleh itu, pada tingkat pendapatan yang sama, kuantiti diminta akan berkurangan, akan menurun. Oke, jadi kalau kita lihat, bagi faktor kedua, dia berkaitan dengan pendapatan seseorang pengguna, yang menjelaskan apabila harga suatu barang meningkat, sekiranya pengguna mempunyai tingkat pendapatan yang sama, maka keupayaan pengguna untuk membeli akan berkurangan. Ini merujuk kepada kuasa beli. Sekarang kita bincangkan jadwal permintaan. Oke, ini adalah bahagian yang kelima, jadwal permintaan. Lihat di sana ada satu jadwal yang kosong, jadwal 1. Ini adalah permintaan terhadap pen. Ada 3 kolom, kombinasi, harga, dan kuantiti. Oke, jadi kalau kita lihat, kita coba belajar untuk membuat jadwal permintaan. Oke, dalam kombinasi itu kita akan letakkan kombinasi sama ada A, B, C, D, E, dan harga kita akan letakkan. Oke, jadi sekarang kita lihat. Pada bahagian yang pertama, kombinasi, kita letak kombinasi E. Andaikan ketika ini harga adalah 1, RM1, maka kuantiti diminta kita andaikan 10. Oke, kemudian pada kombinasi B, diandaikan harga meningkat menjadi 2 ringgit. Rujuk semula hukum permintaan. Hukum permintaan mengatakan apabila harga sesuatu barang meningkat, maka kuantiti diminta akan menurun. Maka sekarang kita andaikan kuantiti diminta menurun kepada 8 unit. Oke, seterusnya pada kombinasi C, harga barang meningkat kepada 3 ringgit, kuantiti diminta terus menurun menjadi 6 unit. Seterusnya pada kombinasi D, harga barang meningkat lagi menjadi 4 ringgit dan kuantiti diminta terus menurun menjadi 4 unit. Dan yang terakhir pada kombinasi E, harga barang meningkat menjadi 5 ringgit, kuantiti diminta menurun kepada 2 unit. Oke, jadi kalau kita lihat, jadwal permintaan ini, yaitu jadwal permintaan terhadap pen, menunjukkan apabila harga pen semakin meningkat, maka kuantiti diminta terhadap pen semakin berkurangan. Oke, jadi sangat jelas di sana melalui jadwal, harga daripada 1 kepada 2 kepada 3 kepada 4 kepada 5, yaitu semakin meningkat. Kuantiti diminta terhadap pen menurun daripada 10 kepada 8, kepada 6, kepada 4, kepada 2. Oke, semakin berkurangan. Oke, bahagian seterusnya, bahagian 6 yang kita bincangkan adalah berkaitan dengan melukis keluk permintaan, plotkan keluk permintaan berdasarkan jadwal. Oke, dalam bahagian sebelum ini, kita sudah buat satu jadwal, yaitu jadwal 1. Lihat di sebelah kanan, ada jadwal di sana. Ini adalah jadwal yang kita telah cipta. Jadwal 1 permintaan terhadap pen. Ada 5 kombinasi dan harga dari 1 sehingga 5, kemudian kuantiti berkurangan daripada 10 menjadi 2. Oke, sekarang kita akan plotkan kepada kertas graf. Oke, apabila ada soalan seperti ini,
haruslah diplotkan pada kertas graf. Oke, untuk plotkan kepada kertas graf atau untuk lukis kalau permintaan, maka kita akan lukis dahulu paksi mendatar dan paksi menegak. Oke, paksi mendatar itu kita akan labelkan dengan quantity pen. Itu adalah paksi quantity. Oleh karena dalam jadwal ini adalah permintaan terhadap pen, maka itu adalah quantity pen, unit. Kemudian paksi menegak kita akan labelkan dengan harga dan dia dalam unit RM. Oke, seterusnya kita lihat harga di sana. Dalam jadwal ada 1, 2, 3, 4, 5. Maka pada paksi harga kita perlu plotkan setiap tingkat, yaitu 1, 2, 3, 4, 5. Begitu juga pada paksi quantity, rujuk jadwal. Kemudian kita plotkan di sana dalam keluk, plotkan 2, 4, 6, 8, 10. Sekarang kita sudah ada paksi harga dan paksi quantity. Oke, sekarang kita akan plotkan pula setiap kombinasi. Apabila kita plotkan, pastikan ditanda setiap titik-titik itu, pastikan ditanda dengan tepat. Oke, sekarang kita akan plotkan kombinasi E dahulu. Kombinasi E adalah harga 1 dan quantity 10. Oke, tandakan X ataupun pangkah pada titik kombinasi, kemudian labelkan E. Oke, selepas kita tandakan titik E, maka buat garisan putus-putus ke arah paksi harga dan paksi quantity. Oke, kemudian seterusnya bagi kombinasi B, lihat di sana kombinasi B, harga 2 dan quantity 8. Tandakan titik B, buat pangkah di sana, tandakan, kemudian labelkan dengan titik B, dan jangan lupa untuk buat garisan putus-putus ke arah harga dan satu lagi garisan putus-putus ke arah quantity. Oke, seterusnya kombinasi C, lihat di sana kombinasi C adalah harga 3 dan quantity 6. Oke, jadi tandakan titik C, kombinasi C, tandakan di sana, kemudian labelkan dengan titik C, dan seterusnya buat garisan putus-putus ke arah paksi harga dan paksi quantity, dan kita teruskan untuk titik D. Oke, juga harap tidak yang terlepas. Titik D kita buat tanda di sana pangkah, kemudian labelkan dengan titik D, dan jangan lupa buat garisan putus-putus ke arah paksi harga dan paksi quantity. Dan yang terakhir adalah titik I, kombinasi I. Ketika ini harga adalah 5 dan quantity adalah 2. Buat pangkah atau tanda dan labelkan dengan titik I, dan seterusnya buat garisan putus-putus ke arah paksi harga dan paksi quantity. Oke, jadi kalau kita lihat, kita sudah lengkapkan untuk menandakan kombinasi E, kombinasi B, kombinasi C, kombinasi D, dan kombinasi I. Terdapat 5 titik. Oke. Selepas kita mendapati atau selepas kita menanda ke 5 titik, maka sekarang kita akan sambungkan ke 5 titik tersebut untuk mencari ataupun untuk melukis keluk permintaan. Oke, sekarang kita akan sambungkan. Ya, oke, lihat di sana sudah disambungkan keluk berwarna biru. Tandakan dari ujung ke ujung D. Itu adalah keluk permintaan. Oke, jadi keluk permintaan kalau kita lihat di sini, dia selaras dengan hukum permintaan, yaitu mencerun ke bawah dari kiri ke kanan. Oke, jadi lihat semula, ini bermakna untuk melukis keluk permintaan, kita perlu plotkan setiap titik berdasarkan jadwal, kemudian sambungkan titik-titik tersebut menjadi satu garisan. Oke, bahagian ketujuh yang kita bincangkan adalah persamaan permintaan ataupun membentuk suatu persamaan permintaan berdasarkan jadwal. Oke, sekarang jadwal 2. Kita ada jadwal yang baru, jadwal 2. Ini adalah permintaan terhadap roti. Dan kalau kita lihat kombinasi di sana, ada A, B, C, D, E dengan harga 0, 2, 4, 6, 8, dan kuantiti pula menurun daripada 20, 16, 12, 8, dan 4. Sekarang kita akan membentuk persamaan permintaan. Oke, lihat di bawah jadwal. Persamaan permintaan adalah QD sama dengan E tolak PP. Ulang, QD sama dengan E tolak BP. Ini adalah persamaan asas permintaan. Ini kena hafal, tidak ada pilihan. Persamaan permintaan adalah QD sama dengan E tolak BP.
Jadi kita akan lihat satu-satu. Apa itu QD? QD adalah kuantiti diminta. Oke, manakala P itu adalah harga dan E itu adalah pintasan pada paksi kuantiti. Atau kita juga boleh lihat dia sebagai nilai kuantiti ketika P sama dengan sifar. Nilai kuantiti ketika harga sama dengan kosong. Dan kalau kita lihat melalui persamaan, ada tanda negatif. QD sama dengan E tolak BP. Tanda negatif itu menunjukkan hubungan secara songsang, hubungan negatif atau keturunan negatif. Oke, lihat apa itu B? B adalah keturunan. Maka ada tanda negatif di depan B yang menunjukkan keturunan negatif. Dan keturunan boleh dihitung dengan perubahan Q per perubahan P. Oke, sekarang kita akan selesaikan. Kita akan bentukkan persamaan permintaan berdasarkan jadwal. Oke, penyelesaiannya, lihat sebelah kanan. Penyelesaiannya kita tulis semula QD sama dengan E tolak BP. Oke, jadi kalau kita lihat. Apa itu E? E, kalau kita rujuk semula, E adalah pintasan pada paksi kuantiti ataupun nilai kuantiti ketika P sama dengan sifar. Maka melalui jadwal, E adalah 20. Lihat dalam jadwal kombinasi E, harga kosong, kuantiti 20. Oke, satu perkara yang cikgu ingatkan di sini, kaidah ini adalah sesuai untuk soalan objektif. Sebab untuk soalan objektif kita mau pengiraan yang pantas dan tepat. Bagi soalan kuantitatif kita kena tunjukkan kaidah pengiraan dengan tepat dan jelas. Setiap langkah pengiraan perlu ditunjukkan. Oke, jadi untuk bagian yang pertama ini khas untuk soalan objektif. Nanti untuk soalan kuantitatif kita akan bincang selepas ini. Oke, jadi lihat di sini. Kita sudah dapat E sama dengan 20 melalui jadwal. Ini sangat mudah. Boleh nampak di sana. Oke, jadi sekarang kita akan hitung pula keturunan. Sebab untuk persamaan permintaan QD sama dengan E tolak BP, kita hanya perlu cari nilai E dan nilai B sahaja. Oke, hanya perlu cari nilai E dan nilai B. Dan kita akan kekalkan QD dan P di sana. Oke, jadi sekarang kita akan cari nilai B. B sama dengan perubahan Q per perubahan P. B adalah perubahan Q per perubahan P. Maka sama dengan perubahan Q adalah bersamaan dengan Q1 tolak Q0 dan perubahan P bersamaan dengan P1 tolak P0. Jadi kalau kita lihat sama dengan Q1 tolak Q0 itu adalah 16 tolak 20. Merujuk kepada jadwal kita lihat 16 tolak 20. Kemudian dibagi dengan P1 tolak P0 itu adalah 2 tolak 0. Jadi seterusnya kita akan dapati bersamaan dengan negatif 4 bahagi 2 dan jawaban akhir adalah negatif 2. Oke, satu perkara yang sangat penting di sini, pastikan ada tanda negatif. Pastikan ada tanda negatif, yaitu negatif 2. Nilai B mesti ada tanda negatif. Oke, sekarang kita akan bentukkan persamaan permintaan. Maka gantikan E sama dengan 20 yang kita sudah cari awalnya. E sama dengan 20 dan B sama dengan negatif 2 ke dalam persamaan QD sama dengan E tolak BP. Oke, tetapi ada satu perkara yang sangat perlu diberi perhatian di sini. Apabila kita masukkan nilai B sama dengan negatif 2 dalam persamaan, hati-hati. Sebab dalam persamaan tersebut sudah ada tanda sedia negatif. Nah, lihat ini. Ini adalah tanda negatif. Maka jangan pula kita tanda negatif buat kurungan negatif 2. Dia akan menjadi positif nanti. Persamaan akan menjadi positif. Jadi akhirnya itu adalah bukan permintaan, itu adalah penawaran. Oke, jadi untuk itu hanya masukkan nilai 2 di sana. Sebab sudah ada tanda negatif sedia. Oke, jadi maka kita akan dapati QD sama dengan 20 tolak 2P. Ini adalah persamaan permintaan yang lengkap. QD sama dengan 20 tolak 2P. Oke, seterusnya kita akan lihat satu lagi jadwal. Ini adalah jadwal 3. Ini masih lagi bagian ke-7 persamaan permintaan. Jadwal 3 permintaan terhadap baju. Oke, kita lihat kombinasi sama juga A, B, C, D, E. Kemudian harga 10, 20, 30, 40, 50. Dan kuantiti adalah 100, 80, 60, 40, dan 20. Oke, lihat di sini ada sedikit perbezaan dengan jadwal 2 karena untuk ini tidak ada nilai sifar.
P. Tidak ada nilai harga kosong. Oke. Dan seperti yang cikgu bagi tahu, pengiraan sebelum ini adalah khusus untuk objektif. Tetapi untuk kuantitatif kita akan guna kaidah ini. Kaidah yang selengkapnya. Oke. Sekarang kita akan bentukkan persamaan permintaan, yaitu QD sama dengan E tolak BP. Oke, tapi sebelum itu kita lihat semula. Kita lihat semula, mana tahu ada yang sudah lupa. Lihat di sebelah kanan pernyataan di sana. Persamaan permintaan QD sama dengan E tolak BP, yang mana QD itu adalah kuantiti diminta, P itu adalah harga, E itu adalah pintasan pada paksi kuantiti atau nilai Q ketika P sama dengan sifar, manakala B adalah keturunan, dan negatif di depan B itu adalah menunjukkan keturunan negatif ataupun hubungan songsam. Oke, jadi sekarang kita akan lihat atau kita akan cari dahulu nilai B. Oke, seperti yang cikgu sudah bagi tahu sebelumnya, ada dua saja yang kita cari, yaitu nilai E dan nilai B. Oke, sebenarnya terdapat dua kaidah untuk menghitung nilai B, yaitu satu adalah menggunakan kaidah persamaan serentak, yang kedua adalah kaidah keturunan. Oke, tapi cikgu tidak akan bincangkan kaidah persamaan serentak sebab kadang-kadang ada pelajar yang kurang menguasai persamaan serentak, tetapi lebih mudah untuk menguasai keturunan, kaidah keturunan, sebab kaidah keturunan lebih mudah. Oke, jadi sekarang kita hanya menggunakan kaidah keturunan. Oke, sekarang kita kira B sama dengan, lihat di sana, Q1 tolak Q0 bahagi P1 tolak P0. Maka kalau kita lihat, Q1 tolak Q0 itu adalah 80 tolak 100. Dibahagi dengan P1 tolak P0 itu adalah 20 tolak 10. Dan kita dapati negatif 20 bahagi 10. Dan akhirnya kita dapati negatif 2. Jawaban dia adalah negatif 2. Oke, lihat di sana, maka B sama dengan negatif 2. Oke, cikgu ingatkan semula lagi, pastikan B sama dengan negatif 2 ada tanda negatif pada jawaban. Maksudnya nilai B yang kita dapat, pastikan ada tanda negatif. Kalau tidak ada tanda negatif, itu memang salah. Oke, kita sudah mendapat nilai B, maka kita akan cari pula nilai E. Oke, ini adalah kaidah yang digunakan untuk penghitungan bahagian kuantitatif. Kita cari nilai B dahulu, baru kita cari nilai E. Oke, lihat di sebelah kanan. Gantikan B sama dengan negatif 2 ke dalam persamaan QD sama dengan E tolak BP. Ini adalah kaidah mencari nilai E, yaitu selepas kita mencari nilai B yaitu negatif 2, kita akan cari nilai E. Maka kalau kita lihat QD sama dengan E tolak 2P. Cikgu ingatkan semula, walaupun B nilai dia negatif 2, tetapi bagi apabila kita masukkan dalam persamaan permintaan, hanya nilai 2 itu yang kita masukkan sebab sudah ada tanda negatif sedia di sana. Jadi nanti sila fokus ini nanti berlaku kesilapan. Kalau buat kurungan negatif, buat lagi kurungan, kemudian tulis negatif 2, dia akan jadi positif. Oke, jadi hanya masukkan nilai 2 di sana, maka kita akan dapati QD sama dengan E tolak 2P. Oke, seterusnya kalau kita lihat, kita mencari nilai E. Untuk mencari nilai E, maka gantikan dahulu atau cari nilai QD dan P. Merujuk kepada jadwal, kita boleh gantikan pada mana-mana kombinasi di sana. Haruslah pada kombinasi yang sama, yaitu sama ada E, atau B, atau C, atau D, atau E. Oke, jadi untuk ini, cikgu akan gunakan kombinasi E, yaitu harga 10 dan kuantiti 100. Oleh itu, gantikan P sama dengan 10 dan QD sama dengan 100 ke dalam persamaan QD sama dengan E tolak 2P. Jadi kita masukkan, maka 100 sama dengan E tolak 2 kurungan 10. 100 itu adalah QD dan 10 itu adalah P. Kita teruskan pengiraan. 100 sama dengan E tolak 20. 100 tambah 20 sama dengan E. 120 sama dengan E. Jadi kita akan dapati E sama dengan 120.
Maka, sekarang kita akan cari atau bentukkan persamaan permintaan dengan memasukkan nilai E dan nilai B. Oleh itu, gantikan E sama dengan 120 ke dalam persamaan QD sama dengan E tolak 2P. Oke, lihat semula. QD sama dengan E tolak 2P itu, lihat yang berwarna merah. Kita sudah dapat sedia di bagian atas. Sama di sana, dua-dua berwarna merah. Oke, jadi masukkan nilai E sama dengan 120. Akhirnya kita dapati persamaan permintaan adalah QD sama dengan 120 tolak 2P. Ini adalah persamaan permintaan yang dibentuk berdasarkan kepada jadwal 3, yaitu QD sama dengan 120 tolak 2P. Jadi pastikan di sini, cek semula jawaban kamu, pastikan kecerunan itu negatif. Oke, pastikan kecerunan negatif, yaitu QD sama dengan 120 tolak. Mesti ada simbol tolak di sana yang menunjukkan hubungan negatif. Sekiranya jadi tambah atau positif, maka salah. Oke, jadi pastikan betul-betul fokus, pastikan ada tanda negatif. Bahagian ke-8 atau bahagian terakhir yang kita bincangkan adalah melengkapkan jadwal permintaan. Oke, ada soalan diberikan. Sekarang kita diberikan soalan dalam bentuk persamaan dan kita lengkapkan jadwal. Sebelum ini kita diberikan jadwal dan kita bentukkan fungsi permintaan. Oke, lihat soalan. Diberi persamaan permintaan adalah QD sama dengan 120 tolak 2P. Lengkapkan jadwal berikut. Oke, lihat di sebelah kiri. Ini adalah jadwal yang hanya ada kombinasi dan harga diisi, kemudian bahagian kuantiti dikosongkan. Oke, jadi kita akan lengkapkan bahagian kuantiti. Oke, untuk melengkapkan, kita akan lihat bagi pengiraan jadwal, pastikan tulis rumus dahulu. Rumus di sini adalah persamaan permintaan, yaitu QD sama dengan 120 tolak 2P. Oke, jadi di bahagian paling atas itu, bahagian kuantiti, tulis. Oke, di sana kita akan tulis dahulu QD sama dengan 120 tolak 2P. Sebab itu adalah yang dinyatakan dalam soalan. Oke, sekarang kita akan hitung baik kombinasi E. Kombinasi E, harga adalah 10. Maka, kalau kita lihat, kita tulis sana, QD sama dengan 120 tolak 2 kurungan 10. Kurungan 10. 10 itu adalah harga. Di sebelah dia. Kita lihat harga 10. Itu adalah harga. Jadi sama dengan 120 tolak 20 sama dengan 100. Pada kombinasi B, ketika harga sama dengan 20, jadi kita lengkapkan kuantiti, tulis semula QD sama dengan 120 tolak 2 dalam kurungan 20. 20 itu adalah harga dan kita dapati sama dengan 120 tolak 40 sama dengan 80. Pada kombinasi C, harga adalah 30, maka QD sama dengan 120 tolak 2 kurungan 30 sama dengan 120 tolak 60 dan kita dapat 60. Pada kombinasi D, harga adalah 40, maka QD sama dengan 120 tolak 2, oke, kurungan, oke, cikgu kosongkan. Kita masukkan apa? Ya, kita masukkan nilai 40. Maka kita dapati sama dengan 120 tolak 80 bersamaan dengan 40. Dan yang terakhir, pada kombinasi I, harga sama dengan 50, maka QD sama dengan 120 tolak 2 kurungan, oke, cikgu kosongkan. Apa yang kita kena tulis sana? Ya, kita kena tulis 50. Sebab itu adalah harga. Maka sama dengan 120 tolak 100 dan kita dapati 20. Oke, ini menunjukkan bahwa kita boleh melengkapkan atau membentuk sama ada kita diberikan jadwal dan kita plotkan menjadi keluk dan persamaan, atau sebaliknya daripada persamaan kita akan buat jadwal dan keluk. Ini adalah 8 perkara yang kita bincangkan pada kali ini. Semoga pelajar-pelajar dapat memahami dan menguasai. Sekiranya tidak dapat, maka boleh ulang semula, lihat satu-satu, atau kalau kamu masih tidak dapat, boleh letak di bahagian komen, tanya cikgu, cikgu akan coba jawab sebaik yang mungkin.
Untuk tajuk-tajuk seterusnya bahagian permintaan yaitu faktor-faktor mempengaruhi permintaan dan perbezaan antara kuantiti diminta dan permintaan, maka cikgu akan bincangkan pada tutorial yang akan datang. Semoga perbincangan ini akan memberi manfaat dan kefahaman kepada calon-calon dan pelajar-pelajar STPM dan semoga dapat menjawab dengan baik apabila ada keluar soalan yang berkaitan dengan permintaan. Oke, sekian dan terima kasih. Berjumpa lagi pada tutorial yang akan datang.